mayam pumnamakpu YouTube channel Young Minds na taram nokchari ngasi mayam da liga dauri baw wari asigi maming luhong bagi ahing wari si haujarak thaina mamangai da laibak amada ningthau ama palami ningthau du masak matau yamna nungsibi maharani amaga luhonglami makhoi yamna nungaina palami adubu makhoi anigi awatpa amadi lairami makhoi anigi macha poklamde maduna makhoi anibu yamna wahalami maharani aduna mahaka sananaba angang ama aduga ningthau aduna mahaki ningthau khubam sina haunaba macha nupa ama pamlami nongmadi maharani du konungi mapanda ngaihak koithoklami mahangna masak thibi hanubi ama thengnarami hanubi adu afaba jadu haibi nupi malami mahangna maharani adu da hairami he masak matau phajabi nupi nahak thawai wana ure nahak pu kari awaba tarabage maharani aduna khumlaklami ai madu kanada su hainingdre ima prithibi sida kanana su aigi mateng pangba ngamloi hanubi aduna hairaklami ichanupi nahaki awabadu karino hayu ai nahaki mateng pangba ngambara yenge maharani aduna khumlaklami ima nahangna karamna mateng pangba ngamgadawribano ningthau amadi aigi isa pokte maduna aibu thawai yamna wahalle hanubi aduna hairaklami ichanupi adudi aina irai laina mateng pangba ngami nahak thawai wabagi matam oidre nahangna aina haibadu pangthou ngasi numidang numina mayum changkhraba kanda paifam ani panba kap ama nakhoigi konungi laikongi awang nongchup thangba mafam amada mathang makha onthoklaga thanamu aduga kap adu nongalaga hangdoktuna yengu kap manung aduda atar gulab ani yauramba thengnagani angangba amaga angauba amaga nahangna angangba atar gulab adu sarabadi nacha nupa ama pokani angauba atar gulab tu saragana nacha nupi ama pokani aduga seksinwa amaga haige ichanupi nahangna atar gulab ani di chaba yade madu taurabadi nahak ningamdaba poklakani madu kauba yade ichanupi maharani aduna hanubi adubu thagalami mahangna hanubi aduda mahaki sanagi khudop adu pirami adubu hanubi aduna khudop tu lau haiba yaramde maharani du konungda halaklami hanubi aduna tau haibadu taurami mathangi ayuk numit thoraklaga maharani adu laikonda chatuna kap adu thangatuna yenglami kap aduda atar gulab ani yaurambaduda mahak yamna ngaklami angangba atar gulab amaga angauba atar gulab amaga kaptuda yaurami mahak karamba atar gulab cha sige khanbada wakhan thoklamde mahangna khalami karigumba aina angangba atar gulab asi sarabadi ai isanupa ama pokani mahak chauraklaga lan chatkigani mahak lanphamda yeknabana hatkigani aduga aina angauba atar gulab asi saragana ai isanupi ama pokani matam kharadi mahak aiga laiminaramgani adudagi mahak kanagumba amada luhongduna aibu thadoktuna chatkigani kona thangdadi icha animak aigi nakta lairoi adum oinamak aroibadadi mahak angauba atar gulab adu charage khalami angauba atar gulab adu charami atar gulab adu chabada yamna haurami aduna angangba atar gulab adu su charami hanubi aduna pirakpa yathang adu kauthoklami matam khara lairaga ningthaudu lan chatkirami mahangna chathokringaida maharani adu macha faibok ama poklami macha amana nupa oirami aduga
ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯤꯟ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯤꯟꯗꯨ ꯃꯥ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯟꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯈꯛꯇꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯖꯔꯨꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯩꯅꯥ ꯊꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯩꯅꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯤꯒꯗꯕꯅꯤ"꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯩꯅꯥ ꯊꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯩꯅꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯤꯒꯗꯕꯅꯤ"꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯔꯩꯕꯥꯛ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯂꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯤꯟꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯣꯔ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯎꯕ ꯌꯥꯍꯜꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯤꯟꯗꯨ ꯎꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯂꯤꯟꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯤꯟꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯩꯅꯥ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯩꯅꯥ ꯊꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯩꯅꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯤꯒꯗꯕꯅꯤ"꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯣꯔ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯎꯍꯜꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯤꯟꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯕꯤꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯂꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯤꯕꯤꯌꯨ"꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯑꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯤꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯅꯤꯒ ꯑꯩꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯖꯥꯠ ꯖꯥꯠ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯄꯥꯝꯂꯔꯣꯏ"꯫ ꯎꯃꯪ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ
mahaki machanupi amakhakka lairami. Ningthauna nongma laklaga nupaduda hairami, nahaki nachanupidu ichanupa Linda luhongduna pigera. Aina nangi lemhauriba punsidi nungaina thambigani. Nupaduna khumlaklami, iningthau ai madu tauba ngamloi. Aigidi ichanupi amakhaktani. Aina ahal oiraga mana seba tauhanba pamjai. Nachanupa Linduna Rajkumari anisu chathok pikre. Mana aigi ichanupisu chathok pikhigani. Madudi icanupida tahanbiganu. Adubu ningthauduna madu yaroi haibadagi nupadu machanupidu Linda piba tarami. Nupa aduna machanupida mahak Lindugi kainya oirani haibadagi machanupidu ningba kairami. Thawai yamna nungairamde. Mahak umangda chattuna kaplami. Mahakna kaptuna koichat chatlingaida jadu haibi hanubi amana mangonda hairami. Ichanupi pi nahak adu kanna karigi kaplibano. Sa sansen bagi machanupiduna hairaklami. Kananasu aigi teng pangba ngamloi. Hanubi aduna hairaklami. Ichanupi nahaki awabaduda hayu ai nangi mateng pangba ngambra yenge. Nupiduna hairaklami. Nahangna karamna aibu mateng pangba ngamgadawribano. Ai ningthaugi macha Linda luhonglani. Madi hanana Rajkumari ani chathokrabani. Mahangna aibusu chathok pikrani. Ai yamna ware madugi khanbada. Hanubi aduna hairaklami nahak chathokhiroi. Nahangna aina haigadawribasi pangthoklabadi. Nupi aduna mahak pangthoke karino hanglami. Hanubi aduna hairaklami. Ichanupi munna taw. Luhongba loiraba matungda nahak pothabagi matam yaurakpada nahaki phijol marol tara thokna sethangadabani. Nahangna ud yauba isingsu pik thana yauba tab amaga sangom pik thana yauba tab amaga sajai kharaga nakhoigi kada thamgadabani haigadabani. Lin aduna nangonda nahaki phijoldu lauthoknaba haibada nahangna mahaki maku marol ama hunaba haigadabani. Mahaki masadagi maku haibadi unsadu loina huba loirakanda nahangna chaisingdu ut yauba taptuda tinggadabani aduga mahaki masada kangadabani. Mahaki masadu sangomna chamthokpigadabani. Aroibada nahangna mahakpu nahaki pambomna konbigadabani. San senbagi machanupiduna hairaklami. Aroibagidudi tallihe. Hanubiduna hairaklami. Ichanupi aina haiba pumnamaksi pangthoku. Pumnamakki yaifaba oigani. Madu hairamlaga hanubidu chatkhirami. Luhongbagi numit yaurakpada nupidu dolai tongduna konungda puraklami. Mahangna mahaki masadu phijol tara thokna setnaba haiba ut yauba isingsu yauba taf sangom yauba taf amadi chaisingdu puraknaba haibada mayamna mahakpu andha biswasta thajabi apangbi nupini khalami. Adubu ningthauna mahakna hairiba pumnamaktu piyu hairami. Mahakpu luhongphamda puraklami. Mahakti kainyagi phijoldu setpada masaktu yamna nungsirami. Mahakna mapuroiba Lindu ahanba oina urami. Luhongbadu chauna pangthoklami. Achauba chaklen amaga loinana. Luhongbadu loiraduna bor kainya anidu makhoigi kada purami. Thongdu thingjinbaga Linduna nupiduda onsillaga hairaklami. Aigi kainya nahaki phijoldu hongdoklo. Nupi aduna khumlaklami. Ipuroiba nahaki makudu hubiyu. Linduna hairaklami. Aigi kainya madudi kananasu aingonda amuk haikhidri.
नुपीदुना खुमलक्लमी अदुबु अइना तौ हाइरिबसिनी लिन अदु अवा चैनागा लोइनना मकु अमा हुरमी मिनिट खरगी मतुंगदा लैमाइदा माना हुबा मकुदु तारमी नुपी अदुना महाकी मथक थंगबा फिजोलदु लौथोक्तुना लिन मकु अदुबु कुपसिलमी लिन अदुना अमुक हारगलमी अइगी मसंग मतौ फजरबी कैन्या नहाकी फिजोलदु होंगलो मदुदा नुपी अदुना लिन अदुगी अतोपा मकु अमा अमुक हुनबा हाइरमी हंदकसु लिंदु मकु हुरमी नुपी अदुना महाकी अनिसुबा फिजोलदुना लिंदुगी मकुदु कुपसिलमी असुमना नुपी अदुना लिंदुदा महाकी मकु मापन अदु लोइना हुदोखलमी लिंदु मकु लोइना हुखिबदुदा लिंगी सकफमदु अकीबगी मसक ओइरमी नुपी अदुना लिसैदु पाइरगा मागी नुपादा कन्ना फुरमी मथंगदा मागी नुपादु संगोमदा इरुलुजबिरमी महांगना लिंदुबु नुंगसीना कोनबिरगा फमुंगदा तुमलमी मथंगी अयुक्ता निंगथौ अमदी कोनुंगी मियोइसिंग अदु थोंगी सोगी मखुलदा नुपीदु करी थोख्रबगे खंगनबा येंगलमी मखोइना थोंगदु खितंग हांगतोक्तुना येंगबदा नुपी अदुगी नाकंदा लिंदुगी महुत्ता मसक मतौ फजरबा राजकुमार अमा तुमदुना लेरंबा थेंगनरमी निंगथौदुना कन्ना चेनखिदुना महारानी अदुबु लौरुरगा येंगहलमी कोनुंगदुदा लैरिबा मीसिंगदु हानना अमुक हना नुंगाइखिद्रिबगी मवोंगदा नुंगाइरमी हानगी लुहोंगबदुदगी हेना चावना अमुक लुहोंगलमी निंगथौ अमदी महारानी अदुना सासेनबगी मचानुपी अदुबु यामना नुंसिरमी मरमदी महाकी नुंसिबा अमदी थौजाल हैबा अमदी थौना फबना मचानुपाबु कनबिखिबनी अदुदगी मखोय नुंगाय याइफना पानख्रे वारी असि मतांग असिदा लोइसिनजरे वारी असि लिबदा सोइखिबा यावरबसु ताबिरिबा पुमना मगना ngakpinaba नोलुकना हाइजरी।